wawazifumu leo ndabwera nkhani yake kuzana ndi Nyamata Ushu. Nyamata amene dzina lake ndi Rodrick amachokera ku Mzimba. Nyamata ameneyu nkhani yake ndiosekesa komanso yomvetsa chisoni kwambiri. Rodrick anayamba kugwira ntchito pa kampani yake chaku Mzimbako mu chaka cha 2019. Wakhala kugwira ntchito pa kampani ija mpaka anamukweza udindo. Atamkweza udindo anampasa udindo wa supervisor. Ndiye atayamba kugwira ntchito ya supervisor ija, anthu ena amene anabwera kale pa kampani paja anayamba kudandaula. Ampasa bwanji udindo yeyo, anayamba kupanga nsanje. Zotsatira zake anamupanga chipongwe. Rodrick anayamba kudwala. Akudwala chonchija wakhala kuyenda mu zipatala zosiyanasiyana kufunafuna thandizo koma samamthandiza. Ndiye panali mkulu wina wake amene anawauza akazi ake a Rodrick kuti ndingathe kumchiza munthuyo. Ndipo akazi a Rodrick anapita kwa munthu uja pamodzi ndi Rodrick. Koma zimene anawauza kuti apange, akazi a Rodrick sanavomereze. Anawauza zakuti solekeze ndiyankhulabe koma ndizokhazikhala bwino. Komabe ndikuyenenabe kuti ndiyankhule kuti muyimvetsetse nkhani. Anamuuza Rodrick kuti akanyera kansunga kamanyikaja akatenga aphatikiza ndi mankhwalawo. Ndakaphatikiza ndi mankhwalawo, mkazi wake kapena mayi yake akayike mkamwa. Akayika mkamwa kenako akalavulire chimutani muselempani. Ndiye muselempani muja atifemo mazi aja abwarise. Akabwarisa aphatikiza nzawo zimene amapangazo ndi Rodrick azimwa. Ndi zimene anakamba koma mkazi wake sizinamvekere bwino, even ine sizondivekera bwino. Nde mkazi wake anakana. Kenako anatsala ndi mayi yake. Koma mayi yake nkuti nthawi imeneyi panalibepo. Mayi yake anali ku nyumba za nkhalamba kumene anawasiya kuti azikhalako. Ndekenako anapita kwa mayi yake kukayitana. Mayi yake anabwera ndipo mayi yake anapangadi zimenezi. Pano wiki atha Rodrick wayambopeza bwino. Ndi pamene anandibwesera nkhani imeneyi choti muziwe ndi chakulakulu. Kholo ndi kholo, ndipo chikondi cha mayi sungagule ndi ndalama, ndipo sungachipange replace. Even mkazi wako sangatenge malo a mayi yako. Ndizomvetsa chisoni kumwana Rodrick anatenga mayi yake kukasiya ku nyumba za nkhalamba pamene iyeyo ali ndi nyumba, ali ndi mkazi, koma anakanika kusamalira mayi yake mu nthawi imene mayi yake akufuna chithandizo, akufuna mwana wawo pafupi. Anawatenga kukasiya ku nyumba za nkhalamba. Choti muziwe ndi chakulakulu. Mwana akabadwa amafuna chikondi cha mayi ndi chisamaliro cha mayi, ndipo amayi ambiri amapereka zimenezi kwa anawo. Komano ndizomvetsa chisoni, makolo akakula amafuna chikondi komanso chisamaliro cha anawo, koma ana ambiri amatenga zimayi aja koma akasiya ku manyumba ankhalamba kumene kuli nkhalamba ali singathe kuwasamalira, azilipasa busy tikupita ku ntchito. Mu nthawi imene akufunani ndi pamene inuyo mukuwataya. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Apapa even Rodrick watenga mayi yake ku nyumba za nkhalamba zija akhala nawo limodzi pozindikira mistake imene anapanga. Ndakuluakulu chonde ngati muli ndi mayi anu asamalireni. Ana ambiri ife sitimadziwa ubwino wa makolo, koma amaziwa atapita. Amene amadziwa ubwino wa makolo ndi mwana kuti sakudziwa mayi yake ndiponso khololo sanakhaleko nayo. Mwana kuti anangobadwa even nkhope ya mayi yake sakuidziwa, ndi amene amadziwa ubwino wa makolo. Koma anthu ambirimbiri amene akula ndi makolo samaona ubwino wa makolo, pokapoka atapita. Ndakuluakulu chonde ngati muli ndi makolo anu lemekezani makolo anu. Osatenga makolo anu chifukwa akalamba koma akasiya ku manyumba ankhalamba. Chifukwa mu nthawi imeneyi akufuna chikondi chanu, afuna inuyo mukhale nawo pafupi.